zusammen. Ich bin Desituo, auch bekannt als Jackie oder als Lucio, wer mich im richtigen Leben kennt. Wenn ihr vielleicht gemerkt habt, habe ich schon relativ lange keine Videos mehr aufgeladen. Darum ist höchste Zeit geworden, weil heute Morgen habe ich etwas ganz Besonderes gefunden, nämlich eine Einladung zur geschlossenen Beta von Reaper of Souls, vom neuen Teil von Diablo 3. Und in Anbetracht dessen, dass wenige tausende Leute überhaupt erst Zugriff auf das haben, ist für mich eigentlich klar, dass ich hier gerade ein Video machen muss. Ich werde mir gerade das neue Quest anschauen, Spoilers ahead. Also achtet drauf, falls ihr euch noch wollt überraschen lassen, brecht das Video jetzt ab. Ich werde später noch ein Video machen, spezifisch über den Crusader, über den neuen Held. Das werde ich in der alten Quests spielen, dass dort keine Spoilers sind. Also Start Game, Creating Game. Huch, ich kann es kaum noch erwarten. Ich spiele hier mit dem Mage, was schon relativ weit ist. Und. Ja, danke für die nützlichen Tipps auch. Ist das gar kein Zwischenquest, kein gar nichts? The Nephilim. Wahrscheinlich gehen sie davon aus. Oh, ich bin schon auf Level 61. Das ist ja gut. Ah. Tyrael sent me to find you. Malthael has taken the Black Soul Stone. You must come with me. I think not. People are dying down there. They need my help. But you and Tyrael need to form a plan. We must find Malthael. Tell Tyrael I will meet him in Westmarch. Go! It will be done. I swear it. What the fuck, was für tolle Items man hier gerade quasi aus dem Dings rauskriegt. Anscheinend kriegen wir kein Einleitungsvideo. Wahrscheinlich ist die Meinung da, dass wir das Video schon gesehen haben, wo das Spiel eingeleitet hat das letzte Mal. Ja, man muss immer bedenken, dass auch wenn es nicht 100% stabil läuft, das hier ist noch Beta, da kann noch ein Haufen passieren, da wird sich noch vieles ändern. Ich finde irgendwie noch goldene Sachen hier. Ja, ich muss vielleicht nachher die Schwierigkeit aufspielen. Ich kann den Schwierigkeitsgrad auf Expert drauf, weil irgendwie hat sich die Einteilung in Inferno und ähnliche Sachen weggeklickt. Weg da. Und oh je. Oh! Ein Imperator-Spell hier hat die armen Typen weggebracht. Schöne Zugbrücke. Ja, kann man leider nicht mehr raufziehen, wenn die eine Kette kaputt ist. Ja, wahrscheinlich mit einer schon. Hat sie es verschlossen. Die Mage probieren natürlich immer ein bisschen außerhalb zu bleiben. Hier jetzt reinzukommen. Ja, wie man sieht, habe ich recht viel Fuß. Hier ist die Seitentür. Dem Schwierigkeitsgrad ist das, glaube ich, ein bisschen gar einfach. Wenn das Spiel jetzt gerade so gut läuft, werde ich jetzt mal die ersten 20 Minuten auf dem Schwierigkeitsgrad spielen. Und das Video dann hochladen und dann ein neues machen mit höheren Schwierigkeitsgrad. Das hoffentlich nicht mehr ganz so simpel sein wird. Das Katapult ist da. Das sind die Westmarch. So heißt das Level. So weiß ich das. Und ja, für die, die das Video noch nicht gesehen haben, das Ankündigungsvideo, einer von den Engeln, ich glaube der ehemalige Engel von Weisheit, hat sich zum Engel vom Tod aufgeschwungen und hat sich den schwarzen Seelenstein angeeignet. Sehr spannendes Video, könnt ihr euch anschauen, wenn möglich. Und ja, der Tyrael hat uns, den mächtigen Nephilim, jetzt um Hilfe gebeten. Durch seinen Bote, der da vorne ist. Und der Bote hat uns schon verraten, um was es geht. Leck, ich erzähle einen Haufen Seiche Go out drin. Into the streets. Browsing's free. For now. Centurions. Leck, all Dinger hier haben einfach schon über 1000 Base-Schaden. Prophetic Sliver hier wird auch schon 5% mehr Schaden machen, als sie jetzt machen. Aber lass ich jetzt erstmal sehen. It's the end of the world. So many have been killed and the Reapers are everywhere. Is anyone alive in there? General Torian was defending a group of refugees at the old Zakarum Cathedral, but they're likely all dead by now. Wait! You're the wizard who saved Bastion's Keep. You'll save us too, won't you? Of course. It's what I do. Exakt, liebe Zauberer, exakt. Das ist genau, was wir machen. Wie immer ein Haufen Raben. Keep moving. I think we lost her. No! Those with demon blood must die. Ja, Demon blood? Zur Erklärung. Innocent people. Menschen sind in der Welt von Diablo Abkömmlinge von Dämonen und Engeln. Und soweit ich die Story verstanden habe, ist der ehemalige Engel von Weisheit der Ansicht, dass der ganzen Zerstörung alles Dämonische muss ausgelöscht werden zur der Menschheit. Sorry, wenn das jetzt nicht so spektakulär aussieht und ich einfach alles mit Blizzards einschiessen. Und mit Arcane Snakes, Arcane Hydras. Die Idee von dem Build ist ja eigentlich, dass man immer probiert, einen Abstand vom Gegner zu halten. Quasi mit Freeze zu verlangsamen. Hier mit magischen Geschossen zu bearbeiten. Während man sich immer weiter abzieht. Weil man weiss, die Mages sind ein bisschen Glass Cannons. Die halten nicht so wahnsinnig viel aus. Und auch die Doors, nein, die sind zu. Können wir auf den Plan schauen? Jackie, schau auf den Plan. Es geht. So sieht man nicht mal den Gegner. Okay, da komme ich nicht rein. Noch nicht. Aber das erinnert mich extrem ans Kloster. Das wäre das Kloster, das ist Diablo 2. Defend the church! Repel these vile reapers! Ein schwerer Gegner. Ah, ich bin eingefroren. Hilfe. I need healing. Not ready yet. Shit. Aber ich kann nicht immer so defensiv spielen. I've been healed. Still waiting. Ah! Nein! Oh. Okay. Okay. Revive at the last checkpoint. Das ist nicht zu weit zurück. Ja, ich spiele nicht auf Hardcore Mode. Ich stecke mitten in der Mauer drin. Wie ist denn das passiert? Ich kann mich doch aus dem Mond raus teleportieren, oder? Ah, das ist aber eine gute Option. Man kann sich entweder bis im Körper oder am letzten Checkpoint materialisieren. Ah, we found you. Okay, dann fahren wir noch ein bisschen arbeiten. Daran denken, es ist eine ganz, ganz, ganz frühe Alpha. PH, PH, Was heisst doch Tyrael, PH? why is Malthael so intent on destroying this city? Because he feeds on death. Every time his Aber der reapers Schaden ist kill, auch nicht he schlecht bei grows der stronger. Einhandwaffe. And with Muss the man schon sagen. primeval gone, Malthael believes this is the perfect time to end the eternal conflict. Humanity has nothing to do with that war. Though we are descended from angels as well as demons, Malthael is so short-sighted, he can only see our demonic heritage. The church! All the refugees are inside! Follow me! Okay, das muss man nachher anschauen, was mit dem Paragon ist. Akarat's bane! This is worse than I feared. Obviously it is. A Deathwing! Stop her! Never, your soul will be mine. Okay. Feel me! Also ich Not habe ready yet. irgendetwas darüber gelesen, dass Gegner jetzt neu scalen. Okay, das ist dann auch schon gewesen. Sieht, mit dem Bild muss man einfach immer ein bisschen überall hin ausweichen. We Funktioniert must immer noch. do everything in our power to slow the Nephilim down so that the collection of souls is not interrupted. It is the key to Malthael's victory. I used to come to worship here when I was a child. Just tell me Zwei where to neue find Figuren. Malthael, and I'll put an end to this carnage. I know only that he is not in Westmarch. He could have taken the Black Soul Stone anywhere in creation. But why does he want the stone? Is there any way to find out? There may be. A sliver broke off when Malthael took the Soul Stone. Perhaps by studying that sliver, I can learn his plans. You'd best get started on figuring it out. If you need me, I'll be saving the city. It's badass. If you need me, I'll be saving the city. Okay. Schauen. Es ist ein neuer Super Champ. Ich habe keine Ahnung. Es muss über dem Star Gem sein. Vom Dings her, was er macht. Also da oben ist nichts mehr. Wir können wieder raus. Uns um die Gegner kümmern. Und ich glaube, das ist ein guter Zeitpunkt, um das Video kurz zu unterbrechen.